Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Россия Федерацилы азьмуртэз быръён кампанилы кутскон сётэмын. Нош куара сётон нунал — 2018-тӥ ар, 18-тӥ южтолэзь. Та нуналэ Удмуртиын 1200 быръён участокъёс ужалозы, со пӧлысь 80 процентаз видеокамераос луозы. Озьы ик Ижкарын койбъёсты уже кутозы, бюллетеньёсыз электрон амалэн лыдъясь огъетъёсты. Куара сётыны луоз котькытын, со понна избиркомын яке МФЦ-ын азьвыл ик заявление гожтыны кулэ луоз. Президентэ кандидатэ 63 партиос но трос ас мылкыд карисьёс ӵектӥськыны быгато. Соин ик матысь нуналъёсы квартираосты киньюртэм бичаса ветлыны кутскозы. Сак луоно Выль ар каникулъёс дыръя ик пӧяськисьёслэсь чаклаське. Туннэысен, 20-тӥ южтолэзёзь, Россиысь ЦИК-лэн ӟырдыт линиез ужалоз, солэн номерез экран вылын. Гурт сюресъёсты тупатъян-выльдонлы 2 миллиард манет коньдон шедьтоно. Сыӵе ужпум пуктӥз элькун кивалтэт азе Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов. Со уксёен вуоно арын 18 гурт сюресъёсты выльдыны чакламын. Туннэ элькун тӧро Москваын ужаз. Со Россиысь гурт удысъя министерствоын сюресъёсты тупатъянэн герӟаськем ужпумъёс сярысь кивалтӥсьёсын кенешиз. Туннэ Удмуртиын 60-лэсь уно гурт сюресъёсты тупатъяны кулэ. Куд-ог интыостӥ бадӟым техникаен но ортчыны уг луы. Соин ик матысь аръёсы та ужпумлы бадӟым саклык висъяськоз, шуиз тӧро. «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» федерал проектъя устолыко ужамы понна кайта Удмуртилы ватсаса 750 миллион манет коньдон висъямын луоз. Со улсын каръёсысь кыӵе урамъёсын, кыӵе гуртъёсын сюресъёс выльдӥськозы, тодмо луоз матысь дыре. Лыдэ басьтӥськозы калыклэн чакланъёсыз. Удмуртиын школа автобусъёсын парк йылӥз. Толон Глазов, Дэбес, Пичи Пурга но Дэри ёросъёсысь школаос выль автобусъёс басьтӥзы. Нош огъя ар ӵоже школаослы 26 техника басьтэмын. Куд-огез сюрес вылын ай, кузёосыз доры вуозы Выль ар азьын гинэ. Школа автобуслэн ужаны пуктэм дырыз 10 ар, собере сое нылпиосыз нуллыны кутыны уг яра ни. Но шаерамы автобусъёслы кулэяськон ужпум сэрттэмын-пертчемын ӧвӧл, соин ик вуоно арын та уж азьланьтэмын луоз. Удмуртия ветеранъёс вылын интыям эшшо одӥг эмогъет басьтыны чакла. Со Кизнер, Можга но Вавож ёросъёсын ужалоз. Тодады вайтомы, та дыре элькунамы мобильной кык эмогъетъёс ужало. Нырысетӥез нылпиослэсь тазалыксэс эскерыны чакламын вал, нош кык толэзь талэсь азьвыл бадӟымъёслы чакламез ужаны кутскиз. Эмогъетъёслэн валтӥсь ужпумзы — кыдёкысь гуртъёсын улӥсьёслэсь тазалыксэс чаклан, висёнъёссэс шараян. Уго сётын туала эмоборудование пуктэмын, эмъюрттэт сёто сюбег ӧръёсъя ужась врачъёс но. Туннэ Ижкарын ар куспын быдэстэм шуэрес учыръёслэсь утиськон ужрадъёслы йылпумъян лэсьтозы. Культурая «Интеграл» юртэ люкаськозы элькун кивалтэтын ужасьёс, МЧС-лэн валтӥсь управлениысьтыз спасательёс но тылпу кысӥсьёс, вань муниципал кылдытэтъёслэн тӧроссы. Ортчись арын шаерамы тылпуосын шуэрес учыръёс кулэсмизы. Ужрадэ пыриськисьёслы возьматэмын луоз кӧня ке учебной точкаос. Соос пӧлын защитной сооружение, студент-доброволецъёслэн тылпу кысон командазы, ӝог юрттэт сётонъя 112 номеро центр. Котькуд ар возьматӥсько выль но выль ужан амалъёс. Кемалась ик ӧй вал шукрес учыр Ижкарын, со туж кышкыт учыр луиз, но соин валче тылпу потон учыръёс, ву вылын шукрес учыръёс милям трос процентлы кылем арын ӵошатыса ичигес луизы. Туннэ Ижкарын спасательлэн ӧнер нуналэзлы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчоз. Спасательёслэн ӧнер нуналзы пусйиське 27-тӥ толсуре. Нуналэз юнме быръемын ӧвӧл. 1990-тӥ арын ӵапак та нуналэ РСФСР-ысь министръёслэн кабинетсы спасательёслэсь корпуссэс но прогнозирования кун сэзнэт кылдытон сярысь пуктэт кутӥз. Спасательёс отын, кытын адямиослы юрттэт кулэ: тылпуын, пуштон юрт куашкан интыосын яке ву вылын. Кытын кышкытлык но шуэрес учыр, отын спасательёс. Соос уен-нуналэн служба нуо, котькуд минутэ юрттэтлы кулэяськисьёс доры потыны дась луо. Удмуртиысь спасательёс та ар ӵоже уно учыръёсы пыриськоно луизы. Трос адями но ваньбур утемын тылпуосын, уно пол потамын сюресъёс вылын луэм шуккиськон учыръёсы. Туннэ уно сюрсъёсын адямиос шудтэм учыръёсын улэп кылемзы понна спасательёслы тау шуо. Элькунысь кун автоинспекция вир сётыны ӧте. Мылкыд карисьёсты витё туннэ ГИБДД-лэн юртаз 9-ысен 12 часозь. Вир сюресъёс вылын луэм шудтэм учыръёсы шедемъёслы мыноз. Кун автоинспекция таӵе акциос 10 арлэсь кема радъялля ни. Ӧнерчиос оско, туннэ но вир сётыны, шуге-леке шедемъёслы юрттӥськыны мылкыд карисьёс трос луозы шуыса. Сюресъёс вылын арлы быдэ трос шудтэм учыръёс луыло. Отын уно адями бырыны, эшшо но тросгес сӧсырмыны шеде. Нош сӧсырмемъёсты йӧнатыны ӵемысь трос вир кулэ луэ. Кун автоинспекциын ӧнерчиос верамъя, акция трос адямиослэсь улонзэс утьыны юрттоз. Ижкарысь Короленко нимо театрлэн юртэз ласянь нокыӵе выль малпанъёс ӧвӧл. Кызьы тулыс ик ивортэмын вал, отчы интыяськоз удмурт культурая центр. Юртлэн азьланез пумысен калык пӧлын пӧртэм вераськонъёс потыло. Со сярысь ивортӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов. Удмуртилэн кунлык басьтэм дырысеныз 100 ар тырмонлы со выльдӥськоз. Короленко нимо театр чылкак буш ӧвӧл. Татын интыяськемын «Айкай» театр но йӧскалык лыдӟиськоннилэн ёзэсэз. Элькун тӧро лэсьтӥськонъя министерстволы удмурт культурая центрез тупатъянъя проектэз южтолэзёзь лэсьтыны куриз. Собере юртэз выльдонъя ужъёс борды басьтӥськозы. Нырысь ик концепциез юнматыны кулэ, сое возьматыны кулэ асьме главамылы, со мед эскеро, солы валэктыны пыр-поч. Собере ини лэсьтоно техническое задание, со техническое задание уж кутскоз ни проектно-сметной документация. «Ижкар удмуртоме» — таӵе йылпумъянэ вуизы кык кылолыкъя билингва центрысь ӧнерчиос. Пиналъёс пӧлын удмурт кыллы кулэяськон будэ, соин ик дышетыны луонлыкъёсты одно улонэ пыӵатоно. Билингва центр туэ понна берпуметӥ дышетсконзэ радъяз. Котьку сямен, удмурт нылпиос но анай-атайёс понна. Кык кылолыкъя уж пӧзе шуыны луоз. Туэ ӵектос паськытаз, кышканъёс тӧлӟизы. Соин но азьпалан бадӟым ужрадъёс чакламын. Ми кышкаськом вал Ижкарын удмурт нылпиосты будӥсь семьяос туж ӧжыт шуыса. Но семинарысь семинаре ми доры выль адямиос вуизы, ми адӟимы, Ижкарын туж трос егит анай-атайёс, кудъёсыз тыршо семья пушказы удмуртлыкез возьыны. Со сяна, гужем милям вордӥськиз выль проектмы, кудзэ поддержать кариз кар администрация, Удмурт Кенешлэн проектэз, со «Нуныкай». Арлы йылпумъянъёс лэсьтӥз «Нуныкай» центр но. Ижкарысь 60 пала удмурт пиналъёс понна кыз котырын шулдыръяськон ортчытӥзы. Покчиосты ваче анай кылын вераськыны дышетонъёс выль кужымен ужаны кутскозы выль арысен. Мылкыд карись анай-атайёс вань. Туэ ӝыны ар ӵоже гинэ «Нуныкай» центре 100-лэсь ятыр нылпиос вуылӥзы. Сразу верам вал, нылпимы луиз ке, удмурт мед луоз шуыса. И как раз тӥни сыӵе «Нуныкаймы» потӥз, и ми шумпотыса отчы ветлыны кутским каждый раз. Тӥледлы кельше? Кельше со, шумпотыса отчы мынэ, кырӟалом, эктом, мар ке лэсьтом шуыса. Пиналэз удмурт кылэз дышетыса будэтоно, пусъё билингва центрысь ӧнерчиос но дась юрттыны та ужын. Анай-атайёс но нылпиос понна семинар-пумиськонъёс арнялы быдэ ортчылозы. Пиналъёсын дышетсконъёс арлыдзыя люкем нимаз группаосын радъяськозы. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Граждан война вакытысь гожъяськисьёс сярысь вераськон мыноз туннэ Ижкар музейын, Генерал юртын. Йӧскалык библиотекалэн финн-угор но шаертодон ёзэтаз ужасьёс литературая крезьгуро ӝыт дасязы. Отын граждан ож вакытэ тӧдьыослэн армизылы дурбасьтӥсь писательёсын но соослэн ужъёсынызы тодматозы. Кылсярысь, «Ӟеч лу, шуид но тон кошкид» кырӟанлэн кылъёсыз тӧдьы армиысь удмурт офицерлэн Никифор Корниловлэн. Со вакыт ик та кырӟанэз калык кырӟан шуыса малпало. Йӧскалык библиотекалэн финн-угор но шаертодон ёзэтаз ужасьёс таӵе ужрадъёссэс Октябрь революцилы 100 ар тырмонлы сӥзьыса радъяло. Крезьгур литература ӝытын граждан ож вакытысь ӟуч писательёс сярысь но вераськозы. Тодослыко но публицистика ужъёсын адӟытон дасямын. Бадӟым инты висъямын Ижевско-Воткинский восстанилы. Та тема вуоно арын но азьланьтӥськоз. Выль ар ӝӧк туэ мийым сярысь дуногес луоз. Сыӵе чакланъёссэ шараяз Росстат. Шорлыдын праздник вакытысь сиён-юонлы 5620 манет коньдон кошкоз. Дышем сямъя выль ар ӝӧк вылэ пукто сӥль, сыръёс, емышъёс, чорыгмысь, курыт юонъёс, кӧня ке салатъёс. Удмуртстат ивортэмъя, ваньмыз со мийым сярысь 3 процентлы дуногес усёз. Оливье салатэз дасянлы, кылсярысь, туэ Удмуртиын 280 манет котыр быдтозы. Мийым сярысь дунтэмгес луизы шоколад но коньяк. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.